warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Mugi-mugi kehadiran kula panjenengan sedaya wonten ing pengajian iki mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mendapatkan keberkahan dalam hidup. Ini membahas tentang Bismillahirrahmanirrahim. Mulai ya. Faslun utawi kila fasol, utawi kila bab, utawi kila pembahasan. Furudul wudu utawi bira-bira fardune wong lakoni wudu. Jadi nalikane kula panjenengan sedaya niku badhe ibadah, badhe salat, maka difardhokno wong iku nglampahi wudu untuk mensucikan kotoran-kotoran bangsa rohani. Di kotoran iku ana bangsa jasmani, kotoran ana bangsa rohani. Cara membersihkannya pun syarat rukune beda. Jadi membersihkan kotoran bangsa jasmani ambek rohani beda. Kalau jasmani gampang, mbek deterjen, mbek sabun, bersihno sing bagus, sing apik, iki iso bersih. Nanging ketika kita membersihkan kotoran bangsa rohani, sesuatu yang ada dalam diri manusia, niku caranya beda. Isone tembus mulai jasmani tembus nang ngone rohani seseorang itu butuh sesuatu yang bikin tembus. Inggih niku niat. Dengan niat sesuatu itu bisa tembus kepada rohani seseorang. Dan untuk membersihkan rohani seseorang itu ada dua unsur, disebutnya dalam Al-Qur'an, wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Ketika rohani seseorang itu lagi mati, lagi kotor, maka rohani seseorang itu hidup, harus dihidupkan kembali. Jadi ketika rohani seseorang itu kotor, maka rohani seseorang itu mati dan harus dihidupkan kembali. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala ta'qilun, kan begitu di Al-Qur'annya. Allah menjadikan sesuatu itu dari air. Untuk membersihkannya ada unsur air yang pertama, yang kedua ada unsur tanah sing disebut tayamum untuk menghidupkan kembali sel-sel zat-zat rohania seseorang yang mati karena rohania tersebut kotor. Dan cara tayamum, cara berwudu, karena media yang kita gunakan untuk menghidupkan kembali sel-sel rohania seseorang itu maka syarat rukunnya pun beda. Pembahasan niki membahas tentang fardune wudu. Furudul wudu utawi pira-pira fardune wudu sittatun iku ana 6. Di wong lakoni wudu fardune ana 6. Al-awwalu iku niat. Jadi niat iku iso ndadekno sesuatu sing asale ngene dadi ngono, sing asale ngono dadi ngene, iku perkara niat. Asani utawi kang kaping loro ghuslul wajhi iku membasurai cara saiki ilmu-ilmu elektro, ilmu-ilmu canggih. Jadi di dalam tangan seseorang itu ada negatif positif, ada listrik negatif, listrik positif. Itu ketika ditempelkan ke air dan dibasuhkan ke wajah seseorang disertai dengan niat, iku sing asale rohania seseorang kotor jadi bersih, sing asale rohania seseorang itu mati jadi hidup. Itu perkara niat sampai hadirun fil qalbi. Niat itu sampai tembus nang ngene ati.
nawaitu wudu'a. Nang kene disebutno ghuslul wajhi, membasuh bukan membasahi. Kalau membasahi itu cara Jawane cuma nelesi. Kalau membasuh itu ada unsur gesekan antara tangan dan kulit atau bagian yang mau kita wudu itu. Jadi, membasuh dan membasahi beda. Ats-tsalitsu tawi kang kaping 3 ghuslul yadaini iku masuh al yadaini tangan lorone wong. Fardune wudu sing nomor 3 yaiku membasuh tangan ma'al mirfaqain tumekaning saking sikut lorone. Jadi iki dibasuh, bukan dibasahi tetapi dibasuh. Membasahi dan membasuh iku versine nang kene iki beda. Kalau membasahi hanya sekedar nelesi, tidak ada unsur sentuhan tangan, gesekan tangan. Kalau membasuh ya ini ada unsur gesekan tangan. Ar-rabi'u ta kang kami papat mashu syai'in iku ngusap suwiji-wiji minar ra'si saking sirah, membasuh kepala. Ana donga lainnya iku jarene diciptakno lho kitab lainnya nek kapane wong wudu niku apik, dosa-dosa niku perotol kabeh. Begitu juga dalam bagian-bagian wudu ini disertakan ada doa-doa khusus, misalnya kita lagi membasuh wajah, membasuh rambut, membasuh tangan dan sebagainya itu dengan niat, dengan konsentrasi tinggi memohon kepada Allah. Jadi, misalnya kita lagi membasuh tangan, Allahumma khfad yadaya, biar basuh tangan, Allahumma khfad yadaya anil ma'asi kuliah, ya Allah mohon diampunkan segala dosa-dosa saya karena tangan kotor ini, karena perbuatan dari tangan kotor. Ketika membasuh sirah, membasuh kepala, ya Allah mohon ampunkan saya, ya Allah kula nyuwun ngapura perkara dosa otak kotor, pikiran kotor, merasa sampe nang ati. Insyaallah dosane protol sedaya. Mangkane wonten keterangan lek wong iku nalikane wudune apik, wudune bener, dosane protol sedaya. Al-khamisu ta kang kaping 5 ghuslur rijlain, yaiku masuh sikil lorone wong ma'al ka'bain tumekaning kemiren loro. Sakniki sikil iki disebut namanya. Jadi membasuh, membasahi itu sesuatu yang beda. Ingat-ingat ya, membasuh dan membasahi itu sesuatu yang beda. Kalau membasahi mung wae cuma nelesi tok, ditelesi banyu itu jenenge membasahi. Kalau membasuh ada unsur gesekan tangan disertai dengan konsentrasi tinggi memohon kepada Allah untuk mensucikan lahir batin kita. Iku iso tembus nang ngone ati. Nek kapan wudu niku bener apik, dosa-dosane protol sedaya. At-tartib as-sadisu utawi kang kaping 6 fardune wudu sing kaping 6 yaiku at-tartib urut. Jadi wong nglakoni wudu enggak boleh dibalik-balik. Misale sing pertama mbasuh sikil dhisik, kemudian tangan, mari ngono wajah, ndak boleh. Jadi urut sesuai fardune wudu, yaitu mbasuh wajah, mbasuh tangan, mbasuh sirah dan lain sebagainya. Jadi fardune wudu ana ing kitab iki ana 6 dan perkara 6 iku gak boleh dibolak-balik. Gak boleh dibolak-balik. Sing dhisik didhisikno, sing kari dikarekno. Bekatan ingkang saged kula sampaikan sekedhik mugi bermanfaat tentang fardhu wudu. Ana 6 yaitu niat, terus membasuh wajah, ghusl wajhi,
Kemudian salis nomor telu ghusl yadaini ma'al mirfaqain, membasuh kedua tangan sama sikut. Ar-rabi'u masku syai'in minar ra'si, membasuh kepala. Kemudian membasuh kaki. Kemudian sing nomor 6 yaitu cara membasuhnya dengan urut, enggak boleh dibulak balik. Jadi 6 fardhune wudu ana ing kitab Safinatun Najah niki fardhune wudu wonten 6. Mugi-mugi manfaat barokah kangge kita sedaya. Mugi-mugi cara ibadah kita diterima Allah sesuai keilmuan dan dengan cara-cara yang tepat dan benar. Mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.